Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí. Tóile aijjar ziyán news eriya, goto hailla ziyán niki Amerika Senate or mazé, Capitol House or mazé, White House or mazé, Congress ókkol boiyé dé ére, ziín niki electoral vote ókkol asé, iínoré certificate dedde ére, tarare dase noiya president, vice president dase January 20 tarikor mazé dase cóbot loibolla, tara dase presidency gosi loibolla buli ze niki electoral vote or zoriya ehón soledde lacci government, e dase Republican or dase vice president ziba Mike, e dase Pence asé, híte foijjonto tiyat, ar Nancy Pelosi ziba niki asé, ziba Amerikar e dase Lord or dase ukta parliament speaker, tóile tarar mojudir mazé Congress ókkolor ze niki electoral vote ókkolor dase ze certify copy tarare der, ar hono hodún e dase vote faiyé dé yíanoré clear gorér e time ot. Tóile ziba niki Trump administration, Amerikar Donald Trump administration, Trump or torfóttu itar supporters, ita age lótiyóre vote ibá sóiyi no buli hoiyóre ziba niki goto hailla dase Capitol House or mazé hamla goronor zoriya sair zon manúic mori giyé goi, sair zon dase American mori giyé goi, yían dase beci condemnable. Amerikar history r mazé 200 bosóror bútore first time dase Amerikar dóilla ekkán democracy decór mazé endilla hamla óiye dé first time. Tóile hísafe ehón Amerikar dase Republican or dase ze age guzori giyé dé president George W Bush, íba yó dase yíanoré condemn goijjé. Tóile Barack Obama, Democratic or dase president, ex president, ere agor president. Tóile tarar torfóttu beggúnottu condemn gora za. Tóile Bill Clinton, baade dase Jimmy Carter, tóile beggúnottu fúañti fúañti Joe Biden e dase decót mazé ziba violence óiye, ibá dase domestic terrorist hamla attack buliyóre Joe Biden ottu clear goríyóre dase hoiyé. Tóile Trump or dase ze tar niyot óilde, e dase Amerikar dóilla ekkán democracy re tar foicár bolot do tar dase kessú sontaras do gunda tunda loiyóre hamla gorí Amerikar dase insaf do sóiyi democracy kanunoré dase dóngco goríbolla sail de endilla, lekin no ói no fare. 20 tarikor mazé Joe Biden dase president dase gosi loibo, presidency dase cóbot loibo. Tóile Amerikaye, Congress ókkole naiya kanun banaiyóle dase tare, Trump ore dase bair goríbo. Tóile yían hono dor hotá no. Tóile Trump e dase kessú foicár bol diyóre, foicá diyóre, tare dase kessú baát óiyo dase tare rakíbolla saá de endilla kessú maincór dase yar zoriya dase óiye dé. Toi hás gorí ar fúañti fúañti United Nation or Secretary General ibáttu yó dase yíanoré condemn goijjé, ziyán violence óiye, yían dase beci ninda goré dé mamala, endilla Amerikar history r mazé endilla no. Tóile Amerikar Congress ókkol, Republican or dase manúic ókkol beggúnor torfóttu dase tara yíanoré furafuri condemn goijjé, ar fúañti fúañti Amerikar New York or dase ziba, Washington or ziba niki mayor asé, 15 dinolla buli dase lockdown gorí diyé, curfew zari goijjé, tóile manúic ókkol zoma ói no fare fán. Tóile January r 20 tarikor mazé tara dase noiya president dase gosi loibo, Joe Biden or do Kamala Harris. Tóile Trump e bout kucíc gorí saiyé, lekin no óibo. Tóile beggúnor mazé tara ze 306 vote dase Joe Biden, electoral votes, ar 232 vote dase Donald Trump. Tóile ei hísafe kanuni dase iba dase vote or ze certified copy, tóile president zitte de yíanor dase goto hailla Congress ottu tara dase approval faiyé de. Tóile noiya president óibolla, tóile tara dase fura dase ham gorí zar. Tóile ehónor ziyán news eriya, yían dase Bangladecóttu news. Bangladecór ziba niki Home Minister asé, Asaduzzaman Khan Kamal, bere sórastro montri buli hoó Bangla hotát. Englishor mazé Home Ministry, Home Minister buli hoó. Tóile íbar torfóttu íbare Rohingya refugee-r babote uggúa Bangladecór mazé komiti affúi uggúa baindé, íbar dase head banaiyé dé Asaduzzaman Khan Kamaloré. Kemor ehón solodde hálotor uore. Kemor mazé gira diya, kemor manúic ókkol repatriation gora, ar dase smuggler ókkol dóra, ziín niki yaba tablet, endilla Ar human trafficker ókkol, zetará manúic ókkol kemottu neelai loizar goi, endilla dhakait ókkol, ar de asé endilla bácon soror babute beggúnor uore de asé, sóiyi de asé ham goríbolla buli komiti zibá goijjé, komiti ibar first meeting de asé goto hailla buidbar din óiye Dhakar mazé. Tóile eçé pulicor DIG ar district commissioners endilla socib ókkol beggúnoré loiyóre. Tóile ehón, tóile ibar torfóttu hoódde ki, Rohingya refugee kemor mazé foila cúrur mazé fura kemoré tará heñça siyolor gíra di felaibó. Yar baade human trafficker ókkol zin zaga zaga de asé endilla border elakar mazé BDR endilla pulic endilla RAB battalion, BGB inor zoriya inoré dóribo, Bormar loi Bangladec loi hotá óiye manúic inoré dóribolla. Toi yar baade bácon sor. Tóile bácon soror mazé recently onora deikkó morar foto uçí aiccé, jonazar de asé foto sóbi aiccé. Tóile media ókkol kessú eçé giyé. Tóile ehón Bangladecor sorastro montirir torfóttu, Home Minister Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttu clear gorí hoói dedde, honó manúic zeto bácon sorot foóñsi no fare, baáror ki NGO r manúic ki reporter ókkol, tará eçé foóñsi no fare, tará eçé zai no fare. Kintu Rohingya ókkol hondilla gorér, eçé bazar gorér, endilla, endilla zin niki video ókkol news or zoriya, hóbor guwar zoriya uçí aiccé, endilla hóbor guwar manúic ókkol eçé foóñsi no fare. Kiyólla ehón zettót mazé Bangladecor media ókkole eçé za, Bangladecor hóbor guwa ókkole hóbor ókkol tuler, video ókkol lor, iín loiyóre international community, tóile iínor uore analysis gorí, sóiyi edde golotoré forok gorí, iínor uore Bangladecor government or uore criticize gorér, etolla honó manúic zeto bácon sorot foóñsi no fare. No Bangladecor individual manúic, no mediar manúic, no honó NGO r manúic eçé foóñsi no fare. Tóile manúic iín hoóde giyé keéngorí? Keéngorí de asé foto neeli aiccé untú? Tóile héçe, héçe yó de yián ziyól hána. Ziyól hána yiánor mazé Rohingya ókkoloré Bangladecor government e zendilla raké endilla, eçé noubahini zendilla goré endilla, yar baáre tará honó maincór loiyóre aza gorí no faribó, endilla hálot tarálla banai rakíbo. Yar baade zai Bormar mazé Rohingya ókkol keéngorí wapes nibó, keéngorí wapes foóñsaibo, keéngorí joldittú joldi decor mazé manúic ókkol foóñsai faribó, yiánor uore tará de asé ham gorér. Tóile tará Bormar loiyóre joldi de asé tará boithók goríbo, tará de asé iínor uore hotá hoibó, ar international community ttu sáth di za foribó. Asaduzzaman Khan Kamalor torfóttu yiánoré clear goríyore de asé media ókkolor muúntu hoi dahái. Ehón ziyán news hoóir yián de asé, Bormar bútottu Mondu, Busidong, Rasidong, Seittui zaga iínor mazé. Tóile noiya gorí Bormar de asé government ottu sóuwan foijjonto iín de asé, kanun de asé lamaiyóre, hás gorí Rohingya musolmanolla, zetará decór bútore asé manúic iínolla. Kanun e de asé, 2017 25 Agostor baade lotiyóre manúic aizongói, baade lotiyóre 2018 de asé Agostor 13 tarík óite e foijjonto iín dhoilla bodhoilla kanun ókkol decór bútore de asé ze manúic iín asé iínor uore Bormar immigration department ottu do Bormar de asé endilla border or mazé asé de Nasaga do BGB, BGB area. Itarattu dhoilla bodhoilla de asé Rohingya musolmanor uore kanun ókkol tará use gorér. Tóile ere bútore to get married, systematic permission of the marriage, biya goríbolla permission luwa. Bengali people divorce case, first record of the non-ethnic group in the household list of Burmese. Bormar de asé góror sérang. Iínor mazé manúic uggúa ek farattú arekká giyé lon no fa, tarare cancel gora, tarare de asé, iín de asé hóirani ókkola. Yar baade de asé Rohingya koumore to Bangali buli hoi, tara de asé yiánore añárare ei ki gore, hingsa, mane noforoti hotá ziyán hate speech buli hoó, yián gore. Tóile ehón Rohingya ókkolore ki hoó, ítara raitor, andáror raittat maincór górot goliyóre, dhác goríyore de asé sek gorá cúru gore. Tuáñttú manúic hozon, ezzon górot no tákile arek farat giyé dé óileyo íbare de asé hári de féler. Manúic uggúa dhác gorí bec lot faiyé, íba Bangali, íba noóile hóraf maincór loi link asé. Tóile endilla. Tóile e thaimot iín to sóuwan foijjonto noiya kanun de asé lagaiyóre maincór uore ottiyacari, de torturing gorér. Yar baade yó ehón de asé Bangladecór zobinottú kessú noiya hálotor mazé, Bormar mazé manúic ókkol giyé goi. goi yar bútore. Tóile no taráre aijjó midiyar muúntu ainné, tóile taráre ziyán niki Lapiyo Cong sórhodde bilor kemor mazé raikké taráre, tóile tokoriban tará dase 200 foijjonto manúic en hoór. Bormar dase ziba Kereng Ócoromu asé, Mondo Kereng Ócoromu, Usu Ong hoódde ite hoódde ki, tokoriban 200 foijjonto manúic hoódde noiya gorí tará dase voluntarily tará Bangladecóttu aiccé, lekin tarár legal honó hagos fottor sára. Tóile Bangladecóttu barbar deny gorér, añárattu honó manúic no za. Tóile taráre NVC process, taráre dase Bangali hísafe, direct ere legeidde Bangali hísafe taráre dase NVC ziba niki Bormar dase Lawoka kanun motafe, 82-or kanun motafe taráre hoódde NVC card or processing dase soler. Tóile ehón hotá óiye de, ze manúic ín zargói, tóile tuáñra decór bútore zor goi di tuáñra honó kanuni zano, tóile tuáñra ze insáfolla buli aiccó, insáf no saiyóre decót golor goi, goliyóre baade dase aró hodinore NVC loiyóre, kiyé dase Rengun zargói, kiyé WY aner, kiyé dase. Tóile ehón NVC táikke de manúic ínor zeçé zaiba zo, tuáñra honódin Rohingya boni no faribá. Ek hotá, ar NVC dóijje de manúic ín loiyóre, ze tará komolla enkelab gorór, fight gorór, kurbani dór, decór bútoror maa boin, baf bái en ókkol. Bazar zai no faille no faijjum, tar baade NVC no loiyum, sodori no gorá faille no goijjum, NVC no loiyum, en hoódde manúic ze tará asó, tuáñra kurbani dór. Tóile NVC dóijje de manúic loi tuáñrar loiyóre totally alok. NVC hoódde dóijje de ín Bangali, Bormat tákile ín Bangali, ín Rohingya no. Tóile Rohingya ókkole Rohingya hísafe dase right loiyóre Rohingya Bormat zaibo de. Tóile ze tará Bangali dóijjo, Bangali dóriyóre tuáñra dase Rohingyar fiçor uore dase ze niki hókumot salor ar Bangali boniyóre Rohingyare hókumot goríbolla ze tuáñrar mastermind or the master plan asé, honó hálotot kamiyab ói no faribá. Tuáñra Rohingyar bútore no táiba de no táiba, tuáñrar futizindor foijjonto Rohingya koume tuáñrare noforot goríbo de endilla thaim aibó, tuáñra yián tuáñra zani lo. Tóile aijjar ziyán news eriya yián dase Bormar dase doin side or mamala. Bormar dase Karen state ziyán asé eriya. Tóile ziba niki KNU hoódde, ziba niki Karen National Union, ítara late gorí 30 zon foijjonto farar dase manúic ókkol neeliyóre hortal gorér Bormat. Burma Campaign UK dase ziba director asé, ziba Mark Palmer hoódde, itte dase news yiánore leikké. Tóile Karen state or mazé 30 zon foijjonto fara, diyan foijjonto town o township or, zen niki Mondo Butidong or dóilla down township or, e dase 30 zon foijjonto farattú manúic ókkol neeliyóre hortal gorédde, Bormar military ókkole, Bormar zalem ókkole, Bormar genocider ókkole dase innocent, niroforad civilian manúic ókkolor uore attack gorér, dóri loi zargói, mari féler, guli marer, dhoilla bodhoilla zulum gorér. Hétolla January 6 tarík 2021 mazé over thousands people, so from 30 village, mani 30 zon foijjonto farar gather to the two location, mani diyan zagar mazé hortal goijjé. Ekkán óilde Mai Wi village tract in the Dawali Township. Ar ekkán óilde Matru District, Karen State, Burma, 9 PM, binna 9tattú 10ta foijjonto. Express their the demands. Añctouwan demand tará dase raikké. Tóile Bormar military ókkol Karen State or mazé farattú manúic ókkol dóri nizai no faribó, zulum gorí no faribó, kidnap gorí no faribó, abduct gorí no faribó, military ókkol neeli zagói foribó. Karen State or mazé Karen ókkolor dase hókumot ówa foribó, autonomy lla buli tará dase nizor dase right olla tará dase protest goríyore tará dase duniyaire dahái der. Beci manúic, large, mane bec manúic ókkol neille en hoór. Tóile ítara United Nation ore hoódde ki to take action to help them fulfill their demand. Ítara haré demand gorédde? United Nation ore. Bakula somagare dase demand gorédde. Añárar demand in fura goró en hoór. Bormar zalem ókkolore dóri loi zogói en hoór. Tarare añárar Karen State ottu nelai de félo en hoór. Tará zulum gorér, añárar al gorí no farir, zal mari no farir, doriyat lami no farir, far zai no farir. Military ókkole dase maimbo ókkol uçar.